Šukar aljan amencar ani nevi phengi edicija. Avdive ributardilo doganako terminali ani Mitrovica ko kompleksi e Trepčako. Kotor lje utne akale o vipesko sine i ni o kosovako šerono ministri Albin Kurti. Šerono ministri Albin Kurti kova sine kotor lje utnano akala o vipe vakerja kaj o terminali kova dive inargjola e Trepčake, bi hakjuno dendilo jekh privatune bizniseske, kova vastingja ole 7 berša. Akale o vipe o Kurti vakerja kaj si tu jekh mahatno dive vašo sa, jekh resipe kova žutingja sarinen. Ini kosovako them thaj Trepča sar kosovaki dogana, thaj kosovako raipe. Specijaluna žutipe ka kergjol e bizniseske, odoleske vašo biznesija jekh kosto bi manglardo cidingjola, thaj ano akava dromipe o sa ka funkcioninen maj tromale, thaj maj šukarno vašo lengo šukaripe, sar ini vašo themeske dizune. Kotar o 2003-to dži ko 2014-to doganako terminali sine ano than Trepčako, bi hakjuno ulo privatuno Trepčako vašo doganako terminali, thaj dendilo jekhe privatune avrijale zona. Odoleske akale o vipea pokipe bajrilo ano 40 euro vašo kamioni. Ano akava dromipe našalde biznesija, Trepča viđeingja jekh privatipe, palo 7 berša amen kera badžako ano putaripe terminalesko ane Trepčako than, ano akava dromipe lačhara o došalipe kerdo anglo 7 berša, vakergja o Kurti. Ministra avrune bukjengi Donika Gërvalla khargja došali Asocijacija e komunengi e buderi Srbijencar, thaj inicijativa Balkani putardo. Gërvalla ano raportipe anglo deputeti anglo pendžargja kaj lekanipe e asocijacijako na ka implementingjol. Gërvalla vakerja kaj o decisipe ano nakhipe lelilo jekhe lokhipea avrirenduno, prekal late putardo Balkani thaj asocijacija si ton duj teme, kote palo analiza dendili nota došalipeski. Avruni ministra vakerja kaj e asocijacija kreirinela jekh Bosna dujti ani Kosova, thaj nane luksi te implementinel kaj si došalo. Anglo deputetija šeruni diplomata vakerja kaj o status e Kosovako si to rumimo, palo so na sine da jekh pendžaripe nevo, trujalo Izraeli. Ministra vakerja kaj kergjola kaj te viđeingjol pendžaripja kotaro pandž thana Evropake Unijake, kola na pendžarde e Kosova. Numaj vakerja kaj našti te lepargjol e data kana šaj te ovel vizengo liberalizipe. Ministri vašo garavipe Armen Mehaj vakergja avdive kaj e ministrija koja ov phiravla thaj kosovako raipe ačhola sigurno ano dromipe direktuno ano dženipe ko NATO. Mehaj akala komentija kergja anglo deputetija e komisijako vaš avrune bukja thaj dijaspora kote raportingja phanglo e Kosovake dženipe ano NATO. Ov kergja pe dženipe kaj e ministrija kova ov phiravla dži akana parafingja 15 lekanipja ledipeske, trin olendar kharde sofa. Ministri Mehaj vakergja dive ini vašo soldatjengo servisipe obligipesko, vaš soske vakergja kaj momentaluno si ton fokusirime vaš jekh profesionaluno treningo, vaš obligipeski armada, akava si to suno sakole Kosovake dizunesko, vakergja o ministri Mehaj. Ani specijalni kriseljin phiravgjola krisipe avdive mamujo eks dženo e UÇK-esko Salih Mustafa. Krisipasko procesi phiravgjola e pandžto atestipea, angluno atestori leljola ano pučipe kotar e prokurorija, palo akava ini kotar o garavipasko avokati. Aktakuza mamujo Mustafa konfirminsali e 12-to junea 2020-to beršeste, numaj arestisalo 24-to septembrea nakhle beršeste e pretendipjencar vašo maripaske krimja. Krisipe mamujo Mustafa šerdingja e 15-to septembrea, thaj si to angluno ano specijalizim ofisi ano Hag, thaj o Salih Mustafa si to angluno arestimo dženo kotar e specijalizimi kriselin. Šelencar votuipaske thana ka phiraven o rigenipasko procesi sa rezultati e tehnikune bangipjengo thaj tendencijengo vašo čhelalo vastipe kotaro misionarja. Maj hari 11 personija kola ano alosaripea 17-to oktobreske ani Kosova, sine šerune numaj džene votipaske thanende, godi 9-uneske kriselinake kotaro alosaripasko paneli thaj rovljarina vaj dikhipja, PZAP, vakerde kaj akala 11 personija, ano avutne 5 berša, on našti te keren ano alosaripja, thaj ini te oven kotore alosaripaske trupjengo. Alosaripja e lokalune alosaripjengo ani vrdlo riguni Makedonija kergja politikuni kriza ano than, palo so konfirmisalo našalipe partijako anuraipe. Šeruno ministri Zoran Zaev dengja vacidipe kotar pere postija. Numaj partije e Raipeske koalicijako na akceptinde vastipe e šerune ministresko Zoran Zaev, phiravno e demokratikune ekipasko vaš o integripe e phiravlinako Besa PDŠ, sar ini javer partije maj tikne ani vrdlo riguni Makedonija, vakerde palo jekh realizimo bešipe e džune rakjate, kaj o Raipe mangla pe te phiravel e buti e sakole kondicija vaš te keren reforme anglal, astarno ini puterdo konteksti e Bulgarija, thaj integripja vaš Evropaki Unija. Paluni politikuni situacija ani vrdlo rig e Makedonijaki adžukergjola te dikhtargjol ini ano rajonaluni inicijative sar so si o puterdo Balkani, kova astargjola ini kotar e Albanija thaj Srbija. Šeruno ministri Albanijako Edi Rama arakhilo e Srbijake presidentea Aleksandar Vučić, ano rami samitesko vaš e klima, kote o presidente Srbijako vakergja kaj phiravgjola zoralo phikuipe vaš o putardo Balkani, numaj palo renduno bešipe ano Beograd, ov vakergja kaj mangla pe te lel pe dikhipe palune ovipja ano Skopje. Učo reprezenti e maškarthemutne komunitetesko ani Bosna thaj Hercegovina, Kristijan Šmid, vakergja kaj akava them si ano rizikot vaš ulavipe, thaj si šajipe te inargjol o konflikti. Ano jekh raporti e Jekhune Nacijengo, reprezenti e maškarthemutne komunitetesko ani Bosna thaj Hercegovina, Kristijan Šmid, vakergja te sine kaj o srbijune separatistija implementinena pere vakeripja vaš inaripe pere askerjengo, thaj ulavindoj o armatime force ano duj riga, odoja vera ani Bosna mangla pe te bičhalgjon maj buderi maškarthemutne askerija, vaš te ačhaven o peripe themesko, vaj nevo maripe. Dži akana ani Bosna si jekh Evropaki Unijaki forca khardi EUFOR, kola sitno 700 trupja, thaj o NATO sila formaluno thanipe ani Sarajeva. Ano poro raporti ano avgusti o Šmid vakergja kaj e Bosna si baro daravipe vaš egzistenca kotar o naklo maripe. Nanipe respondipesko vaš aktualuni situacija kerela riziko vaš Dejtonesko lekanipe. Reprezenti e Srbijengo ani Bosna, Milorad Dodik, kerela daravipe vaš ulavipe e Srpskake Republikako, kote dživdinena buderi Srbija kotar o javor kotor e Bosnako. Ov vakergja kaj o Srbija ani Bosna ka ciden pe kotar o jekhune askerija, thaj ka keren pere srbijune askerija ani Bosna, pendžarla o portali Tromali Evropa. Anglo nesave dive ani Evropaki Unija ulavdile o beršeske todine vaš o maj šukarno Romengo integripe ano Balkani. Jekh olendar si organizacija Help e thanipe ani Kosova. Unë në këtë rast kemi fitu çmimin për kontributin që kemi dhënë në integrimin e romëve, ashkalive dhe egjiptiasve të Republikës Kosovës. Kështu që kjo fillimisht ke çmimi. Na, drejtën me thonë, nuk e kemi ditë që një kësi lloj çmimi ekziston. Na punën që e bojmë, e bojmë pa dallim për çdo komunitet që jeton në Kosovë, ka të drejtë të aplikimit në skemën e granteve. Kështu që përfaqësues të komuniteteve jo shumicë kanë apliku si qytetarë të tjerë të Kosovës, kanë plotësu kriterin social dhe ekonomik edhe kanë përfitu grantin. Kështu që neve na erdhi si befasi e kandshme, kur u kontaktuam nga organizata jo qeveritare Zëri i Romëve, Ashkalive dhe Egjiptasve, që një kësi lloj çmimi ekziston, edhe në fund u vlerësuam se kemi fitu çmimin e parë për Kosovë, që kemi bë, siç thash ma herët, integrimin e Romëve, Ashkalive dhe Egjiptasve përmes punësimit. Kështu që kemi pas dy vende për Kosovë, ne kemi fitu vendin e parë, sektori privat ka fitu vendin e dytë, që po ashtu është një lajm i mirë, me ardhë për sektorin privat. Po ashtu ishim të gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor, ku kemi punu në integrimin e Romëve, Ashkalive dhe Egjiptasve. Kështu që përgjithësi, kjo ishte krejt çka ka ndodhë gjatë këtij procesi. Ne ishim në Bruksel, e fituam çmimin, organizata jo qeveritare që mirret me këtë çështje dhe që implementon e gjithë projektin me bazë në Shqipni, e ka organizu krejt këtë ceremoni të dhënies së çmimeve, edhe ishim, kaluam tepër mirë, u takuam edhe me partner potencial në Bruksel dhe shpresoj që të na ecën mirë e mbarë edhe ma tutje. Na nuk do ikim qëllimit tonë për cilin ekzistojmë, organizata Help, siç edhe ju e dini, keni qenë disa herë në zyrat tona edhe në aktivitetet tona. Është organizatë që mirret kryesisht me punësim, pa dallim. Sar si pe meteorologija disuno samaj ano maj baro kotor e divesko sine phanglo samaj, e harne bršineske peripea koto diveske temperature resle dži pe 12 gradija Celzius. Numa ini tahara džukergjola te ovel ververutno samaj, maj šuko koto diveske temperature ka resen kotaro 12 dži pe 15 gradija Celzius. Akala sine nevi pijenge edicija pe romani čhib, pe nakhipe, ačhoven amare publikune serviseske programencar.